Nyan berarti peue? Buleuen Rajab adalah buleuen untuk tatanom tanaman. Nyan meunurot peue nyang tatanom, meunyoe tatanom bak mamplam, berarti akan na boh mamplam, meunyoe tatanom bak péh mie, na bak péh mie. Ha, kiban nyang tatanom. Tapi meunyoe buleuen nyoe mantong tanyoe ka beu, nyan buleuen Syakban leubeh beu lom treuk. Ha. Dan geupeugah lé Nabi lagée meunoe hadis, buleuen Syakban nyan adalah buleuen untuk tasiram tanaman. Nyan meunyoe ka na tanaman bak buleuen Rajab, nyan buleuen Syakban nyan tinggai tasiram treuk. Kiban tasiram? Meunyoe barokon ka teudong seumayang limong watée, ka teudong rawatib, ka teudong seumayang-seumayang sunat, dan ka tapuasa-puasa sunat, nyan tinggai tapeurtahankan treuk nyan bak buleuen Syakban. Ha, karena buleuen Syakban nyan memang buleuen leubeh. Buleuen Syakban nyan buleuen Rasulullah, ha, buleuen nyang geusayang lé Rasulullah. Keumudian treuk bak teungoh buleuen Syakban, karena treuk kadang pih tuwoe tapeugah, treuk nan nisfu Syakban. Nisfu Syakban nyan berarti mandum-mandum ureuëng geupeuampon dosa soe-soe nyang tem taubat. Hana keucuali. Nyan bak malam nisfu Syakban nyan. Keucuali ureuëng nyang peue kheun ureuëng meusyarikat Allah, meusyarikat Allah. Nyan meunyoe ureuëng meusyarikat Allah hana geutem taubat, nyan hana amphon. Keucuali ureuëng nyang durhaka keu ureuëng chik. Ha, mat hana lé ureuëng chik ban cara teuma, talakée amphon, tameudoa, ataupun tajak bak kubu jih cit. Tameudoa keu ureuëng chik supaya geutanyoe bék teumasok ureuëng durhaka keu ureuëng chik, tahadiah pahala keu ureuëng chik, nyan supaya tanyoe bék teumasok ureuëng durhaka ngon ureuëng chik. Meunyoe tanyoe durhaka ureuëng chik, nyan malam nisfu Syakban hana keuneuk amphon. Keumudian nyang hana keuneuk amphon lom ureuëng nyang mabök hana taubat-taubat. Boh mabök ganja, boh mabök sabu-sabu, boh mabök arak nyan. Ureuëng mabök hana taubat nyan malam nisfu Syakban hana amphon. Ha, padum boh ka? Ureuëng durhaka ngon ureuëng chik, ureuëng mabök, ureuëng nyang meusyarikat Allah. Ha, ureuëng nyang meuzina hana taubat silom. Ha, meunan kheueh nyang geutuléh lam hadis. Tapi maksud jih kan, ateueh nama ureuëng hana geutem taubat, dosa-dosa rayeuk nyan hana geuniet taubat, nyan malam nisfu Syakban hana amphon ilée. Jadi, meunyoe tatem taubat, adak dosa rayeuk that pih malam nisfu Syakban nyan geupeuamphon. Ha. Dosa mabök meunyoe memang geutem taubat, hai hana geutem, hana mabök-mabök lé, geutaubat. Hana geuulang lé ata awai nyan ka kheun ureuëng taubat, berarti nyan geupeuamphon cit. Ha. Meuseu ureuëng musyrik, ka murtad meuseu, geutamong Islam keumbali, nyan geupeuamphon lé Allah Taala. Nyan walaupun bak buleuen Syakban. Nyan malam nisfu Syakban. Nyan teuk lom meunyoe di gampông inoe ka na, alhamdulillah that, na seumayang sunat, seumayang sunat tasbih. Ha, seumayang tasbih. Nyan treuk si treuk teuka neupeugah lom, ha. Meunyoe taseumayang uroe berarti peuet rakaat sigoe saleuem, meunyoe taseumayang malam berarti dua-dua rakaat. Nyan seumayang tasbih nyan buna. Buna berarti lam sithon, lam geupeugah idéh buna lam siuroe sigoe. Oh, hai siuroe sigoe, sigoe minggu sigoe, sigoe Jumat sigoe. Hai sigoe Jumat sigoe berarti sibuleuen sigoe. Hai sibuleuen sigoe berarti lam sithon sigoe. Oh, hai lam sithon sigoe taseumayang tasbih. Ka kheueh siumu udeb beuna sigoe. Ha, nyang keu nyan, nyan paleng reundah. Nyan bék sampai ban siumu udeb geucok pahala tasbih mandum, tanyoe meusigoe hana. Memang nyan seumayang sunat, teutapi geupeugah bunalah siumu udeb sigoe paleng kureueng. Ma meunyoe ék tanyoe berarti ka nisfu Syakban nyan geuseumayang di meulasah ataupun pat taseumayang di dayah-dayah kadang, nyan berarti beutahadiri, berarti buna ék sithon si, ha, malam nisfu Syakban. Ha. Kemudian, buleuen Rajab, Syakban, dan nyang terakhir buleuen Ramadhan. Ha. Nyan tasiap-siap laju, berarti meunyoe buleuen Ramadhan treuk, nyan dari phon Ramadhan, nyang pertama kelebihan ka geuranti lé Allah Taala syaitan. Ha, kiban geuranti syaitan ni? Ha, keu lagée geupeugah nyan ju geuranti syaitan. Syaitan nyang goda-goda gob beureukeun, nyang tugaih goda-goda gob nyan geuranti. Pat geuranti, wallahu alam. Hana geuranti bak tuboh ureuëng hana. Enteuk na ureuëng, teungoh puasa pih hana puasa kan? Teungoh Ramadhan hana puasa, pane si geuranti bak tuboh jih kan? Igoda jih ju. Hana, hana. Ha. Hana geuranti bak tuboh ureuëng hana. Geuranti lé Allah Taala, pokok jih geuranti, wallahu alam pat nyang geuranti. Nyan syaitan meunyoe beureukeun ineuk goda manusia, uroe nyan ka geuranti. Lagée meutuléh nyan ju geuranti. Ha. Adapun na peundapat saboh treuk, kon geuranti seubeuna jih. Karena rahmat Allah Taala peunoh that-that bak buleuen Ramadhan, sehingga syaitan nyoe untuk igoda cukôp hék bak jak. Lagée tanyoe, ka biasa lam ibadat nah. Ka biasa ureuëng lam ibadat untuk ipeugah hai bék ka seumayang uroe nyoe. Nyan hana teubayang laju. Hana teuingat ubék seumayang. Tapi meunyoe ureuëng ka biasa hana seumayang, nyan bék ka seumayang uroe nyoe, alah singoh mantong, alah, peue kheun, takala mantong. Takala. Ka pajoh bak kala. Padahai takala, takaza, takala macam. Ya, jadi bak buleuen Ramadhan nyan karena peunoh that rahmat geukheun lé Allah Taala, meusyaitan mantong nyan geuranté. Seubeuna jih kon geuranté syaitan, karena peunoh that rahmat, syaitan nyoe cukôp hék bak igoda, ban cukôp hék bak igoda, sehingga jih hana geurakan sapeue. Hana jak geurak ni, jak goda that tanyoe hana lé, hana tu'oh lé. Ha. Kemudian bak buleuen Ramadhan nyan ka jeulaih ju geukunci pintoe neuraka. Ha, geubuka pintoe syeuruga. Ha, arti jih peue? Rahmat Allah Taala luwah that-that, teutapi marah Allah Taala dit that-that. Tapi meunyoe memang bak buleuen Rajab nyoe hana geulatih, maka jih na buleuen Rajab dua uroe treuk, limong uroe treuk, lhèe uroe treuk. Lhèe uroe treuk, peuet uroe treuk. Ha, peuet uroe treuk insya Allah na buleuen Rajab nyoe, nyoe mulai peuet uroe treuk nyoe talatih, peue-peue nyang geuyue amaikan-amaikan, peue seumai-seumai nyoe nyang ka tinggai takaza-kaza aju. Bak buleuen Syakban juga meunan, taulang keulayi, tatamah keulayi. Bak buleuen Ramadhan nyan juga akan teulatih nyoe mudah bak ibadat. Ha, meunyoe bak buleuen Ramadhan nyan, seumayang saboh rakaat meurumpok peukheun istana saboh. Berarti meunyoe taseumayang 17 rakaat nyan meurumpok 17 boh istana lam syeuruga. Kemudian taseumayang taraweh lom, kemudian taseumayang sunat lom, kemudian na baca-baca Quran lom. Oh, hanjeuet teubaca Quran laén, tabaca aju Samadiyah, Qul huwallahu ahad, ataupun Alhamdulillahirabbil alamin, tataseup pih jeuet cit. Pokok jih, bèk gadôh daripada amalan nyang ka geuyue. Ha, nyan bak buleuen Ramadhan treuk. Ha, man treuk watèe ka buleuen, watèe karab-karab lom Ramadhan treuk, na lom ibadat-ibadat nyang khusus nyan treuk, kan. Nyang keunyan berarti bèk tuwoe. Ha, singoh lé bèk tuwoe uroe Jumat, kemudian treuk bak buleuen Syakban, ha, na beuruat, kemudian puasa Syakban juga bak 14, 13, 13, 14, 15. Meunyoe hana tapuasa dari phon nyan, bak ujong jipuasa lé. Ha, bèk salah-salah, ha. Bèk treuk. Meunyoe uroe phon hana tacok puasa, tapri-pri, meusu uroe phon tacok, uroe keulhèe tacok, uroe keupeuet hana tacok lé puasa. Nyan bak ujong buleuen Syakban hana puasa lé. Buleuen Syakban. Bak buleuen Syakban nyan hana puasa bak ujong, meunyoe hana tacok dari phon sampai 15. Adapun dari phon sampai bak ujong. Meunyoe tacok bak phon bacut, bak teungoh bacut. Nyan bak ujong hana cok lé bacut treuk. Ka hareuem. Barokon beutôi na roh tapuasa lagèe nyan peue na taniet kaza. Meunyoe na tinggai-tinggai taniet kaza nyan jeuet, hai tabeuet kaza kan. Meunyoe na tinggai-tinggai taniet kaza jeuet. Tapi kon kaza uroe nyoe ju kaza, bèk takaza singoh lé. Tapi meunyoe kaza jeuet beda. Hai kiban tu. Hai na puasa jameun ka tinggai-tinggai. Nyoe berarti takaza bak buleuen Syakban, ka 16 Syakban, 17 Syakban, jeuet cit hai ateueh nama kaza jeuet. Nah, tapi meunyoe kon kaza tapuasa sunat dan beuna meunyoe takaza nyan beuna na tinggai puasa tanyoe, meunyoe hana tinggai peue takaza aman. Nah. Watèe jameun-jameun cit hana meutateupeue pih puasa nyan. Oh, na tapuasa memang salah-salah kadang. Tapi meunyoe na tayakin na tinggai lagèe nyan, nyan jeuet. Ha. Hana paih nyan pakon? Nyan meunyoe memang kon bateue puasa, bèk kaza di ateueh 16. Kaza di bawah 16. Nyan saboh treuk nyang jeuet. Ureueng nyang ka meuadat Senin Kamis, Senin Kamis, teunyata Senin Kamis ka lewat 16 Syakban, 15 Syakban, nyan jeuet. Ka meuadat Senin Kamis, bèk hana meuadat, bèk teuk. Hana barokon hantom Senin Kamis, bang ka lewat bak buleuen nyan ka Senin Kamis. Nyan han geubi cit. Tapi meunyoe ureueng ka meuadat barokon cit Senin Kamis, Senin Kamis habéh, nyan meunyoe ka lewat buleuen Syakban, nyan dak Senin Kamis, dak lewat hana peue. Nyan jeuet. Keucuali ureueng ka meuadat jeuet, keucuali ureueng kaza jeuet. Dan ureueng kaza nyoe ureueng na tinggai puasa. Kon ureueng tinggai hana pahala, ureueng tinggai hana puasa ju. Nyan nyang jeuet. Teuma meunyoe hana pahala lagèe meunoe tapeugah hana sempurna nyoe jih, nyan bèk kaza bak 16. Kaza uroe nyoe ju. Kaza uroe nyoe, hai nyoe dua tem tang, sibuleuen treuk. Nyan ingat takaza mandum. Uroe nyoe mulai takaza-kaza aju buleuen Ramadhan ata awai, bèk sampai takaza habéh Ramadhan nyoe. Nyan meunyoe takaza habéh Ramadhan nyoe ka bayeue denda tanyoe. Siuroe hana lewat, lewat sithot, Siuroe sithon agai lewat, nyan berarti dua boh plôh susu bayeue. Ka payah boh kafarah, payah boh fidyah, ha? Payah boh fidyah karena ka lewat thon. Maka jih nyoe beu lewat thon, ya, nyang na tinggai barokon, kada aju, ha, kada aju puasa-puasa aju mandum, boh tagabong ngon Syakban, boh tagabong ngon Rajab, nyoe, uroe Jumat ka Rajab lom. Ha, bèk sampai payah tabayeue fidyah ataupun kafarah singoh. Ha, meunyoe ka lewat buleuen nyoe, ka bayeue kafarah han teuk. Ha. Nyan ka lheueh baroe nyan goh. Nyang han jeuet ideh keu nam boh sunat. Meunyoe sunat Syakban ngon sunat Rajab nyan jeuet, hana soe peugah han jeuet. Nyang na nyang peugah han jeuet, Asyura. Ha, puasa nam. Kemudian puasa Tasu'a, puasa Arafah, Tarwiyah saboh treuk. Ha. Bak buleuen-buleuen lagèe nyoe hana peundapat han jeuet. Bak buleuen-buleuen lagèe nyoe hana peundapat han jeuet. Tapi meunyoe nyoe bèk na nyang peugah nyan kan? Hana tatanyong teuma na. Seubeuna jih han jeuet, na peundapat han jeuet gabong nam uroe, nam macam puasa. Puasa nam, puasa Syakban, puasa Asyura, puasa Tasu'a, puasa Arafah, puasa Tarwiyah, saboh treuk. Nah, puasa saboh treuk. Nyang meutuléh lam kitab nam boh nyan nyang han jeuet gabong. Angkeu nyang meutuléh lam kitab, nyoe kan tanyoe nyang meutuléh lam kitab, bèk treuk kan. Hai na tadeungoe-deungoe silapis han jeuet gabong sunat. Kon mandum sunat jeuet gabong. Ah, sunat laén. Nyan hana, angkeu nyan hana habéh lom. Hana habéh, hana habéh nyan lom. Maka jih peureulèe tabeuet tiep-tiep uroe keu nyan. Teuk kadang pih uroe nyoe na geupeugah singoh ka hana tajak lé. Ha, tanyoe ka lheueh peugah lé teungku kadang. Ha, meunyoe uroe, meunyoe puasa Rajab, Syakban nyoe, nyoe hana istilah han jeuet. Hana peundapat han jeuet. Dan ideh pih nyang peugah han jeuet sebagian ulama, sebagian ulama peugah jeuet. Ibak masalah puasa jih. Puasa buleuen, han jeuet gabong antara Asyura ngon kaza. Nyan sebagian ulama peugah han jeuet, sebagian tu peugah jeuet. Sama dengan meunyoe tanyoe ka tagabong-gabong na peundapat peugah jeuet. Nah. Angkeu na nyang peugah jeuet kan? Ha, na nyang peugah hana jeuet. Dan pih nyan pih meunyoe tamai hana peue. Nyan bak buet sunat. Hana sampai tu, oh, bang ka tamai nyoe, dia jawab pendapat jih hareuem, hana. Ha, jeuet taamalkan.